Шупашкарта Пӗтӗм Раҫҫейри пушарнӑйсен ӑмӑртӑвӗ иртет. Кунта тӗрлӗ регионти 200 ытла спортсмен хутшӑнать. Пушар службинче ӗҫлекенсем ҫак тупӑшӑва хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерес тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Пушарнӑйсен ӑмӑртӑвӗ 5 дисциплинӑран тӑрать. Спортсменсен ҫӳллӗ башня ҫине хӑпармалла, тӗрлӗ йывӑрлӑха парӑнтармалла. Пушар сӳнтермелли техникӑпа хӑвӑрт тата пӗлсе усӑ курмалла. Ҫакӑ вӗсене ӗҫре куллен кирлӗ. Ӑмӑртура Чӑваш Ен чысне Ҫӗнӗ Шупашкар команди хӳтӗлет. Ҫакнашкал ӑмӑртӑва вӗсем кашни ҫулах хутшӑнаҫҫӗ. Команда капитанӗ Сергей Иванов пушар хӑрушсӑрлӑхӗн тытӑмӗнче 10 ҫул ытла вӑй хурать. Ӑмӑртура хӑвӑн ӗҫне пӗлни тата ҫӑмӑл атлетикӑпа туслӑ пулни пулӑшать тет. Ҫулталӑк каялла хатӗрленме пуҫланӑ пулин те ҫӗнтерме йывӑррине ӑнланать спортсмен. Чи йывӑрри, ну, башни, наверное, самый йывӑр, самое йывӑр упражнение. Тогда трехколенка тогда мало было, это тоже йывӑр. Вӑл мӗн япали-ха? Ну, ну, машина ҫинчен лестницу снимать тумалла и финиш тумалла в окно третьего этажа. Ӑмӑртӑва ҫулсерен Валерий Кишкурно генерал-майора асӑнса ирттереҫҫӗ. Кишкурно генерал-майор патшалӑх объекчӗсене вут-ҫулӑмран хӳтӗлессипе ӗҫленӗ, чи вӑйлӑ пушарсене сӳнтерме хутшӑннӑ. Ӑмӑртура палӑрнӑ спортсменсене Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине илеҫҫӗ. Спортсменсемшӗн чи пахи кунта пухнӑ ӑсталӑх пушарта ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлма май парать. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.